ជិះបងបាទអរគុណហើយបងអត់ទូបងបងអាចបង្ហាញសភៅកំរងស្តេតទេឆ្នាំ លោកអូនពីនិតមើលបាទអរគុណណាបងឃើញហើយបាទបាទបាទនេះសិតជាឯកសារអំពីបញ្ហាដីធ្លីទាំងនេះបាទហ្នឹងខ្ញុំត្រូវការគាត់ត្រាដើម្បីទុកជាលបាយការណ៍របស់ខ្ញុំបងមិនថាអីទេមិនទេលោកអូនគាត់ចុះបាទអញ្ចឹងអរគុណហើយបងនេះលោកអូនឃើញហើយយើងមានជាជួនច្រើនណាស់ដែលគាត់មិនរស់នៅទីនេះបាទហើយពួកគាត់ សត្វតែទទួលបានដេកតាមរយៈច្បាប់ភូមិបាលចាស់បាទខ្ញុំគិតថាមិនយូរមិនឆាប់ពួកគាត់នឹងខ្លាយជាម្ចាស់កម្មសិទ្ធិនៃដេកទាំងនេះក្រោយការកាន់កាប់របស់គាត់អរិយការ 5 ឆ្នាំណាលោកបងបាទបាទបាទអញ្ចឹងបងនៅកន្លែងនេះជាដីរបស់មិញថានេះនឹងប្រសពបាទហើយរយៈពេលមួយខែក្រោយមកហ្នឹងមិញសុខានឹងពូប៊ុនរងហ្នឹងណែមិញជីនេះមិញជាប់បានពីអាស័យដ្ឋានបាទបាទតែមិនមានបញ្ជាក់អ្វីផ្សេងទៀតនោះទេ យើងមានប្រជាជនជាច្រើនដែលគាត់ផ្លាស់ទីលំនៅមករស់នៅក្នុងតំបន់នោះណាខ្ញុំបានធ្វើការប្រឹងប្រែងអស់ពីសមត្ថភាពយើងបានចាត់ឲ្យមានការដាំកូនឈើជាច្រើនដើម្បីកំណត់អំពីក្បាលព្រំដីនីមួយៗរបស់គាត់បាទតែយើងមិនបានវាស់វែងក្បាលដីនីមួយៗនោះឲ្យបានត្រឹមត្រូវនោះទេបាទបាទរងខ្ញុំយល់ហើយបងវាមានស្ថានភាពបែបហ្នឹងស្ទើរតែគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់បាទ ដោយសារតែបែបហ្នឹងហើយបានជាក្រសួងរៀបចំដែនដីនគររមណីយកម្មក្នុងសំណងហ្នឹងចាប់ផ្ដើមកម្មវិធីវាស់វែងដីធ្លីហ្នឹងមានលក្ខណៈជាប្រព័ន្ធទូទាំងប្រទេសហ្នឹងណាណែតែនៅទីនេះមិនទាន់បានវាស់វែងនៅឡើយទេលោកបងបាទបងហ្នឹងវាត្រូវការពេលវេលាអូអញ្ចឹងហើយយើងត្រូវតែធ្វើវាបានត្រឹមត្រូវបាទពីព្រោះបានកម្មសិទ្ធហ្នឹងត្រូវបានចេញឲ្យនៅពេលដែលដីត្រូវបានវាស់វែងរួចក្នុងតំបន់ប៉ុន្តែនៅក្នុងចន្លោះពេលហ្នឹងយ
ជួយបកកាយគ្នារវាងអ្នកចិត្តខាងនិងអ្នកចិត្តខាងມັນមិនមែនជាបកកាមួយដែលល្អនោះទេតាមការយល់របស់ខ្ញុំយើងគួរតែស្វែងរកដំណោះស្រាយមួយដែលសន្តិវិធីតាមការដែលយើងអាចធ្វើទៅបានមិនថាយ៉ាងណាបងខ្ញុំយល់ហើយបងអញ្ចឹងខ្ញុំអាចថតចម្លងកណ្ដាលឯកសារបងបានជឿបានជឿបានបាទអរគុណបាទអឺតែសម្រាប់ជាលបាយការណ៍របស់ខ្ញុំ សំបងនឹងជួយប្រាប់ខ្ញុំអឺធំធើបាទនៅអ្វីដែលបងចង់ចាំអំពីរបៀបដែលធ្វើការក្នុងការកំណត់ហ្នឹងខ្ញុំក្បាលដីរវាងដីរបស់មីងសុខានិងពូមុនផងមីងថានេះនឹងប្រសពអូនជឹងចាប់ខ្ញុំគិតមើលសិនណាអឺស្រែនឹងការនោះគ្មានអ្នកណាធ្វើទេមានតែខ្ញុំម្នាក់ឯងប៉ុណ្ណោះបាទបាទបាទខ້ອຍមកបានពួកគេមកកណាតណាលគ្នាបាទបាទបាទ ហើយលោកបងមានចាំរបៀបដែលពួកគេបែងចែកដីស្រែរវាងមីងសុខានិងពូប៊ុនរងមីងថានីនិងពូសុកដែរបាទចាំអញ្ចឹងបងមាននៅហ្នឹងឯងនៅពេលដែលពួកគេធ្វើការបោះវែងចែកដីស្រែគ្នាបាទខ្ញុំកាលហ្នឹងខ្ញុំឈរមើលគេមើលឈរមើលពួកគេព្រោះខ្ញុំចង់ដឹងថាដីដែលពួកគេចែកឲ្យប្រជាជនបានទំហំប៉ុណ្ណាហើយកាលហ្នឹង ពួកគេមិនបានវាស់ត្រង់ទេព្រោះអីពួកគេម្នាក់ម្នាក់ចង់បានដើមឈើនៅក្នុងស្រែរបស់គេរៀងៗខ្លួនចឹងហើយបានអាខ្សែបន្ទាត់គេវាស់នឹងវាកោងមកចំដើមឈើខាងហ្នឹងបាទបាទបាទបាទបងជិះជើងខ្លែងនឹងបានទេបង ôn tha cho ba than vậy nên đừng bán à mình trong vậy nên kẹp vào ôn đi ấy lấy như các bạn đã bao phụ ấy miền nam mình nhận nơi tin đi tê về màu vài ngày thoáng thấy trong các bạn đẹp mấy chương trong mỗi tay quát các bạn đang làm pì hướng về việt nam đây bao bao à lấy đi ha pì ná luôn cái đang hướng đi ở đây bao
ta ai ở xin hạn nơi tin đi bán đấy không? Bà ông anh trong ai quan nơi nướng khi ông muốn khâu to ai thì chẳng khi ông tôi xe cho ông là bài ca và khi ông ban đang thông thử nơi ấy đâu ông anh vậy phải không? Chẳng ở vậy là khi ông vậy phải bong vì đang lưu sự tại dương pi nhà men đấy mà. Ê, khi ông mình ai son giá thà ra ca sầm ngắt bán đi. Cái nạ cam ca sâu giáo đây nạ sọc khắn nâng phở phép là bài ca vào khả nhầm. Đâm bây thư ca sầm nhạy thà ta vì viết nụ cua tay sầm mùa bán đài tì. Và sân bà với đại ôn anh dấy nâng cứ chia bò làm miên đại sầm khăn. Sắp anh dô làm pi vì viết nụ. Nước viên nâng khai được chia phần này mua nơi cầm nón hẹp chia phần ca. Sắp đây ông pi vì viết. Hờ, khả nhầm vẫn đang dây phép kì nơi xảy xảy đại ôn anh bán phép khả nhầm thế. Bong cả đằng đại thà mình thần ấy cứ chỉ là cốt mai khi mấy khi nhom bàn tay khi nhom qua mình dịch hai dù mà hai hai khi nhom tay là tàu hộp bay nữa tàu ba quạt của pel tay mà dạng ấy nhưng bàn tờ ngang men ấy thở ơi mà dạng thì bàn tờ men khi nhom đang thà thở thưa chẳng mấy tên nè. Nè, nhóm bán xuống ôn thàn là không nà thử đi. Nhóm còn là xuống ôn vì ông cả hẹn niên nít đại ôn bán trăm. Đôi chì hướng vì phùng bán đây vào phụ kê nâng nè. Bán ấy. Nhóm cứ cân chân đài. Nhóm bán xuống mà châu. Ông nơi nóng ấy, nơi bê đại kê đâm bật cô nơi giờ lót đây vào phụ kê nâng. Bát, khi nhóm ăn này nóng thế. Bạn thấy khi nhóm ban chui bị sọc đam bởi cô mà đó là ông chui bị sọc đam bởi cô mà đó mà. Bát, và hai chia mà chân nằm. Và tôi bị quật mà hồn này nâng. Bạn thấy chú mà hai bởi cô bong mà chân nguồn nâng. Rồi bốn được lại phần lời. Khi nhóm khơi bị sọc quật khom ta bởi mai bởi mâu cho mà đam làng vinh. Khi nhóm quật thì chui quật tư. Nhưng bởi cô đừng ăn nóng nơi chết hiến tiền và đào vào mình sọc khá. Nên mình chẳng ai phải riêng tiêu và đá thế. Ta hiến tiêu và đá vào mình sọc khá nữa. Nơi lừa đầy vào phụ sốc. Lúc con nơi lừa đầy vào mình sọc khá. Cả nó rồi bóng mình trông chơi bà tuột. Thế vì hiến cho ta sẽ đám kiện được riêng tiêu và đá. Hãy khi em kết thà việc thất nơi lừa đầy vào mình sọc khá. Cả nó đây nơi nóng sao nhàng khăn phụ dưỡng mà anh mới khơi bà cô là đáu bàn cho bà lo tê hai bà cô là đáu mà cho nuôn thật nơi chùm ngay bà hai dưỡng mà mai lưu này một kháng, lưu này một kháng tiệt và hai bê lúc dưỡng mình đang tê tập chùm nuôn bàn hô nòm dọa bởi vậy đó à hoi đó là ôn miên hướng ấy xem tiệt đại trong bà dẹo phẹo trong đáy hướng ấy xem tiệt đại ôn cực thà vía sầm khăn. Hãy cứ nhóm nâng, bán dù ấu nâng nè. Bát, đâu chỉ khám yên tế. Nâng miên phê tình tuổi tiết. Muôn phê đại ấu nâng chọc tam thư ca nghiệp vào ôn vị. Tục phê là cứ nhóm phí bây nền tì. Nâng bây xe chùm lại vào ôn. Nâng nông thủng rung bài bọt bọt sáng xây. Thọ máu, nhóm xông mọi ôn an. Nhưng cho hạt lệ khá là lưu từ vùng bài bọt này. Chúng ta anh ta sẽ là ai phụ trì chuẩn an, nơi trở lại bọn.